Mi ṭha le mi fel, mi ṭangkai tak tak hai mual an liem mek laia, kei ṭangkaina nei naw le hril ding khawm nei lo, ka hringna a mi la hla a, a lunginsietna le a hmangaina a a mi ṭhuoi tlat hi a mak a nih. Lalpa, ka lawm ie. Kei a nekin ka harsatna chu hrat lem sien la khawm, ka harsatna neka hrat lem le thil thaw thei lem Lalpa ka nei leiin ka lungngai nawh. Pathien le ei inkar hi ngaizawng pengpui ruol ṭha khawm ni sien la, umna kar a hlat lei ni lovin, inbiek ngai nawna lem hin a nih inlaichinna a suksiet lem chu. Chuong ang bawkin Pathien khawm hi ei biek ngun po le inlaichinna inthuk deu deu hlak a tih. Chuleiin chun Lalpa lunginsietna le a zangaina chau naw chu ka ta dingin himna ding a um nawh. Sam number 4 chang 8-a, ama leiin ei hringin, ei changin, ei um a ni si a,